COVID. El que sale, ¿cómo se llama? El de Foro. No, el de los asturianos, el presidente.